Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Psalmen 62 ayat 1 sahat tu ayat 5. Lagi ma hata ni Debata. Ende sian si Daud. Tu Debata sambing do marhuraja rohangku, sian Ibana do ro hatuaonku. Holan Ibana do partanobatoanku dohot hatuaonku. Sadia leleng on do hamu martohap dompak sada baoa. Tung luhut hamu naeng mangarumpakkon Ibana songon dorpin ni jolma, songon parik na matompas. Sai martuktuk ma nasida naeng mangonjar Ibana sian hatinggion. Mangapian di gabus, mamasumasu ia pamanganna, hape mamora i do nian rohanasida di bagasan. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon, aha do na taparsinta di bagasan ngolu? Kebahagiaan, ketenangan. I do. Adong ma sada barita na mardongan poda. I ma sada kapal na metmet. Kapal on na bersandar di pinggir ni laut. Alai na mansai menarik na taida sian kapal i, adong na botul-botul gabe sada parsiajaran di tingki diterjang badai di tonga-tonga ni laut i. Lapatanna, tabereng do diayun, ombak i mengayun, sipata laut barat, sipata timur, sipata tupe, sahat tuson digoyang-goyang, dilua-luahon ombak i. Alai menarik, kapal itu tidak hanyut, tidak jatuh, tidak tenggelam. Alai gabe sada parsiajaran na arga binereng rupani di kapal i, aha ma? Adong sada ternyata na digoari jangkar. Molo sai digoari jangkar on, saut ninna ma rupani. Ada jangkar yang tertancap di bagasan dasar ni laut. Jala dipantik di bagasan laut. Gabe aha ma? Boi ma kapal i tenang dan tidak ada ketakutan. Penumpang merasakan goncangan, tapi mereka tidak terbawa oleh arus. Kapalnya diombang-ambing, benar adong ende di tengah ombak dan arus pencobaan hampir terhina, hampir baina di situasi i. Alai gabe sada parsiajaran. Alani songon i do nang di bagasan ngolunta on. Orang percaya tidak dijanjikan hidup tanpa badai. Alai songon kapal nangkaningan i, di tonga-tonga ni gelombang i, diayun tusan, diayun tuson, diayun tuida, diayun tuson, terus diombang-ambing. Alai i do, ketika Allah menjadi saut hita, menjadi jangkar ni ngolunta, aha ma berengonta? Keadaanta boi digoncang, situasinta boi digoncang, tetapi tidak pernah menghancurkan. Songon i ma amang dohot hamu inang na taida si Daud di turpuk on. Digoncang-gancingkan, digoyang-goyang situasi, angka hamaolon. Hanya pada Allah saja dia mendapat ketenangan. I do taida bagasan. Disi do sada pusat na naeng dohonon ni turpuk on si Daud pe, hanya dekat kepada Allah saja. Ibana holan jonok tu Debata sambing do marhuraja ahu, sian Ibana do roha tuangku, Ibana do partanobatoanku, Ibana do hagogoonku, Ibana do Lapatanna harinangkon i, hanya dekat Allah saja jiwaku tenang. Asa na naeng dohononna di hamu angka dongan sahaporseaon, di sude situasi na tio ma si Daud. Kritis situasi yang serba mengancam. Fitnahan, musuh, sude paroaroa. Alai sada naeng sitioponta, gabe sada jamita sitioponta ma. Aha ma i? Tuhan menolongnya, berseru holan Ibana do. Dibaen Ibana, Tuhanlah jangkar hidup. Ibana sauli, Ibana partanoman. I do ma sai menarik didok nangkiningan i ayat 3 i, holan Ibana do partanoman. Sai dileleng hamu martohap dompak sada baoa, tung huhut do mangarumpang Ibana. Partanobatoan, sada pomparan ni gunung batu ninna ma. Perlindungan yang kokoh, tempat yang tidak goyah. Tuhan gabe sada gunung marporang. Molo marporang madung musu, dibaen adong siarop parik do dohot benteng. Tujuanna aha? Supaya kita tidak kena peluru, supaya kita terhindar dari tangan-tangan musuh, terhindar dari senjata musuh. I do umbahen didok Allah sebagai gunung batu dan kota benteng. Partanobatoan dohot na marhuraja tu Ibana do ahu. Alani panandaion ni Ibana pe luar biasa do. Keteguhan iman dan pengharapan hanya dekat Allah saja ia tenang. Bukan sekedar teori, tetapi keyakinan haporseaon na manongtong. Ketenangan sejati bukan diperoleh dari situasi, melainkan kedekatan pribadi, hubungan kedekatan kepada Ibana do tu Debata. Secara praktis, ingkon dohononta do i. Jadikan Tuhan sebagai prioritas utama ketika kita menghadapi macam-macam persoalan. Tapi tenanglah. Tenang, songon i. Tenang hatiku. Tenang dekat Allah, bersama Tuhan. Di tengah ombak, Tuhan adalah gunung batu kita. Tuhan adalah benteng hidup kita. Ndang ro angka hamaolon, ndang ro angka na manggoyak hita, tapi sumber ketenangan dan keselamatan kita hanya Tuhan. Jadikan Tuhan sebagai jangkar, sebagai saum di bagasan on. Dapot hita ma hamonangan, dapot hita ma haluaon. Talu ma angka sibolis. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite